ia le tu le tai au patalo fatu fo ile ia mal malo le tato tunu ne foi tai au mata o fie ia me se fo le tino ke viso ia mal tato a inga le tai au pa lo le soi fu wia pa lo fo le soi fu maua fa tai le lo fo maleanga le leo le tua o foi ono toi tai ina mai lo soi fu mo tato le tai au na foi ona tato si a elvi inga mal fa manu ile tu io non fai foi ona toi fa popo se si aso i lo soi fu mo tato tangata o ma fai foi ona tato ia ile le tai au mata o fie we ala fa i mai foi le tai au ia fa tai ile anga le leo le tu o ia le nasa ia pui i tato le tu le nasa ia leo le wina i tato o tato mo i po wa le se tato leo ia fa tai le tu o ia na leo wina i tato sa tato mo ia pe ia tato tangata wa le se fa mo boy ia fa tai le lo fo mo le anga le leo le tu le lo fo na le tu ia o ma kum fai fo io na ia fa mai fa nunga le leo le ia fo la vale tu manu male tu inga fo le la langi o lo au mawai ia fa tai le lo fo mo le anga le leo le tu le tai au ai manatulo por kalame le tai au le nei o lo tato ia la vai ile tato fa soa ai me se fo o lo tato le no ala ile fa o tanga o tu tele pale fa o tanga o mai e o le tapina ina ele tu e ala ilo nalo Yesu Kristo mataulia mai ia o lo fa solo pe tato por kalame lungo le tato TV Cristiano ia o na fo o le tu o e lo auto va mai ile fa pena ona moli atu fo'i o se au o se fa malosi ia o se fa la i au fo'i at oe malo finangalo i fa na ia fa tupu tele nei fo'i no tato oli ile tua awa o tato fa mo mo lo tato no te ingolo tato ia ina ia tato safonga o mai le ola fa vau ia ai meselo fa mo ma le sini au tu o le tato toftulingo lo tato i laulangi nei ne ia tato ulu fale atu ma ia tato watu i le mea loa. Lo o iei le tua, ma le mea loa iei le tama, ma le mea loa iei Yesu Kristo. Io le ala foi na le tato muli mau. Pei foi le tusu lo tato tala noa ma fasoa iei i le foi tai au. O le moli mau a Ioane, po le tala inga Ioane le baptiso. Le ana mafua i ona fai le tino le upu le o Yesu Kristo. Le wa fio mai. Ia, ma sau e whaia le whao le tanga tele pe o na tātou iai i le nefo ila no langi mara soi fuanga lo tātou iai. Ai manatu tai au nei, o le la tātou whasolo le tātou mta upu tai au le nei. I le tusi lava lea Ioane lo tātou iai, Ioane evangelia lo mta upu mua. Lea sa au whaso e fo i atu o e mo utala noa atu i atu oe. I le upu lea le tua ua liu tino mai i le laro langi. E ala ia Yesu Kristo. Lenga na ngatala tātou mta upupe na ngatala tātou whaasoa ma la tātou taranoa. I le taimi ina ua ai atu Ioane ua savali mai Yesu. Ina ua vai atu Ioane i le taiao savali mai Yesu ma ia whaapeane ai whaauta i le tamai maa moia le atua nate ave se ina le amsana. Mataulia mai fo i le tusi le sa au taranoa i atu o le tusi e beru ina ua whape atu Yesu i lona tamai whaise tino moi. Ina ia alu atu ma whaatau nguina le fina ngalo lona tamai. Ona o le langono Yesu. O toto manu ma toto o ma moi ma pupu. E le ma ngalo ai se anga sala stangata. Na ona o fiufi le anga sala. Ai le mawhai ona wha amanga roina. A o le mea le wala ngona e le atali o le atua po le mea le wala ngona Yesu. Le mana onga lona tamai po le mana onga o le atua. Ina ia whaamanga loina ang sala. O le mena len whape ai Yesu non ta ma whaise tino mua. Ina ia walu atu e whatau nuulo whina ngano. Ina ia ve se ina ai le mena mua mua. A ia whatu ma wina le mena na rua. La le mena mua le natu. Ina ua ato e tipa i le amatanga o le lalulangi ma le fofo ina le tua le. Le whatu anga i e tene le sato uina i le urungali o atamu e. Sa iei le mamangu o le tua. Amene, sa iei le princess o le tua i lunga le lungali i lea. Ai ba ai fo le lungali i lea. Sa iei le mamalu sa si o mia i la ua i le mamalu o le tua. Sa la le loina se ang sala. Aleluia.
Al sili at tayo ni lalme na mafoi ona ilua atamo eba uamsa. Hallelujah. Ina ua ese po ua fiu ese le mamalu le tu sau fiu fiu ngo le umani. Amen. Ole ala fa salanga na tu ia le tu. Wai mana fa salanga. Ai o salangona por kala mele tayo le nei e winga ile fa le tanga ato toa o saunia le tu o mutato. Na tuli e sea le ungali le e uia ina ua tuli e sea le ungali le mai tono le fatu anga i etena ai sa ia le lofo le tu o tata. Amen. E uia ina wo e sea tama eva mai tono le fatu anga a o le faku ma le loko le ku o le lofo le tangata. Amen. O le ala le na laiona ona fasi le tu le manu ma vifole pa o le manu wa fai ma lava po o fai ma ufi le ungali le. Amen. A le toto la le manu le. A fai e matau langa e ufi le nga sala le ungali ya. Amen. O inala na to ya e ise se la ngono le tua. Pena to ya e ise to fa ma mau ma se fa o to tanga poto le tua. Se ia to sa ili se isi o wala. O se to sa ili se isi mea ina ia to e fa fo i mai ai le tangata lewa wa makau nga mamawa kumale. Ele nofo ila ile atua pena fa pena ona tuli ese lo atamo ma eva mai tono fat ona mutsa ile ile tomo fainga le. Amen. Hallelujah. Pe ona fa fonga mai forta ya ona ile tato tusio tato tala no pe ya. Ile mafua anga na mafua. Ona awina mai Yesu ke biso ma faia le tino le upule ale atua sana tia na bua. O le upule le tua sana tia na mua sa fia ba ai tangata pa i nao po sa lato fia tala noa ai sa lato fia ba ai peitai ele i mafai ai sia ono na pona sa fai le tula fono matai te tama ina ia taita ina tangata Israel e fasino ina ile upule tua le ala liu tino mai ai ina wa e foi se la ngono le tua malona manatu lofa ile la lola o inga mafuai o nga fua mai le fina ngalo le tua ina ia faise tino le upu e swafa ya Yesu Keriso na te sau e faile la vea i masei toi la langa le to ilalo le tangata sa fa penano fa le tomu ile amutaka bela le fa mai le tusia e peru le fa pe mai ya Yesu e fa le nga ina le mea mua a ia fa tu ma winda le mea no rua ona ole me mua lea sa fa le tomu waino lo tangata ina wa pa ule fa anga i etena wale ai se la vea i wale ai se fa amoi a le vaenga na lua lea o ile na fio mai ai Yesu ma fio mai ma fana mai a Maria le taupo le na fana mai i petele ema o le upu na le atua le wale utino mai le lorangi na te sawe faile le fa o la tanga ma faile la vea i mo jato e peila le fe au le tau mo li atu ma le mau le tau wa vatu ma se so sani fo le tanto le sona ma le tanto a inga le tai au le o le te lele na o le fa mo o le atua ma o le lofa na o le atua ya te tato Aleluia awa se me feia le atua i au ya se me fa pea ele tau no le fa mo nga ile mea sama na o ye le tua ya tama e van fa pe muta ile fa mo o le tua lo vinga wale tinin tau lau fa mo le o le tonu unga lea o le tato fa mo o le ola fa pe ana fa pe e feia le tua i ai o le tua e poto o le tua e tamai o le tua o lona mata i sau malona tamau ainga ele ma fai se tasi ona ele ma fai se tasi ona fesilingia ai o le tua o ia e ana mea uma na toe alala le atua mai e toe mafau o toe fetutu na ilona na ngona seisi a wala se to sa ili mai ai tatou wa makaunga kako va mau ma le Aleluia Pai o le mafuanga le na laina fai lo e le atua le tino le upu le sa iai anu mua amene I nao na po le fengenga tua I lewa tino mai a Yesu Keriso lewa mua mai o ane e alanga le fa pe mai ai o ane le paputiso Aleluia Ina sala mo ia o to wa lata mai le ale malo le lang mai ia teu le lo ia
ia teu le ala ma ia fa'alau le leia le ala amene na teu ia le ala o le amen ole mori maule ai ane pole ngā luenga tā la i lea Ioane. Ona o lewa awina mai e lea tua Ioane. Amene, e ala mai i le whaalinga na ave a sakawia, o le a tōlo to lua. Amene. Ma whana o mai e le tangata leo Ioane, o lana i ala ngā luenga na sau. E sau e moli mau i le malama lama, pe sau e moli mau le upu lea lea tua ua liu tino mai i le lalolangi. Na te toi la langa ina lo tātou tu inalu. Ma toi au mai e tātou, ma toi whaalata mai tātou i le mamalu o tātou. Sa iai le tangata ma le atua i luna mamalu le amtanga. Amene. A ina wanga sala le tangata, ua afio ese le mamalu o le atua. Ua afio le atua i le langi. Ai ngofora kanga ka le laro langi. Lale mena wafa, wa ke lele kep lea, o wa te lele ava noa lea. Ua le mawhai o le toi la talata mai le atua le tangata. O no lea, lea sala. Lea lau fai mai e le fionga le tua, po le moni mawale tusia e peru, amene. E le mawhai o na ave se ina le angasala le tangata i toto manu ma toto o povi ma oti. Na o fiufi, a le mawhai o na mangano ina. O le pongaila le ama le mafua anga le na lai o na e le to whama mao i le tua. Malana whaato whala inga, ina ia toe whai seisi a wala. Se toi au mai e le tangata i tutonu lona mamalu, o se toi whaalata mai ai le tangata i ate ia. O ngā lewa wā, abene, o ngā lewa i ai le angasala i le wā. E mana o mia la se tangata, e tūpulu wanga i le wā i tātou ma le atua, amene, ina ia whaaleleia le wā leo tātou ma le atua. O le mafuanga fwele na lai o na whaile tino le upu, ma whanau mai ai Yesu, o io le alo le tua soifua. O io o le tupu ma o io le li o li. Se i sau se i toi le langa le tātou to i lalo popo. Ma sau se i toi a mai tātou ma whanaka mai ka ko i ife. E tātou mafutanga ma le tua ua. O iele vā ma le kua onga o le angsana. Aleluia. I le soifuanga foi ma le o langa lo e soifua mo tātou wolai. Amene. E ao na whaali ni mea o lai tātou te nufo ma tātou, o ani anga sala o tātou nufo ma tātou, ele mawhai o na whaali ina i tangata. A lewa ta tala le awa no. Ona o le mafua anga le na sawai Yesu, whai mai, o i o le tamai ma moia le atua, na te ave e se ina le anga sala. Amene. O i o le tamai ma moia le atua o liu tino mai, ele ngata ina wha amangalo ina o anga sala, ai mawhai o na ave se ina ang sala. A wale fai mele fionga pa ia le tua. A tātou wha maoni e whaali a tātou ang sala. O na wha maoni le o ia paa mangalo. Amene. E au ano wha pe atu i o e tai aone. Amene. Ala fo le tātou porkalambe ma le tātou tusiolo tātou whaitawina. Amen. Ia whaali a tātou ang sala mani a tātou a mio whaale tonu. Lumo le tua. A whai ele mawhainga e whaali e kangaka. Ame te le tala noa i oi le tua. Na oe ma le tua. Lo ke le mongoa. Amen. Aleluia. Ono le stangata. E whapena ona ia ngā inga mea ia te ia. Amene. Ono ole ba ainga o lesi. Ono olana ba ainga i tangata. Amen. O le lalo langi ale nei te soifua mo tātou wolai. O le lalo langi a, e le koe le leile lalo langi ni. Aleluia. Amen. A whaila te nana ina ni mea whape na wa lebana e taku oe pe wa lebanga wha yaku le nganga pa i o le koe ki oe whaani. Kau whaata. Ke kaunga onga e whaali i le atua. E te tauna tātou whaali atu i le atua le mea le ke ngofo le mea le struck wai ka kou le mea le poloka ai ka kou. E ale le ngalue mai o le nganga pa i o le kua. E a whapea la lai ngalue mai ale nganga pa i o le kua ia kako. E kako ke le whanonga. Rana le mea kupi. Na anu le tua le tusia le ina ua anga sala le lalolangi ngai ei le kaimiongo. E wha mai ei le kua. E le whaapapau ma fi ngaulo ua nganga ma le nganga o le tangata. Aleluia. Amene. O te lele a manoa lo tu mai le tua. E au na tātou whaali ei ni mea o lea te tupu ia te i tātou.
Ona lewa ni utino mai le upo le tua. O lewa fio mai e su o i o le whaanotanga a toa. E ao la ona tātou whaali iei meo o tātou no nofo ma tātou. Wai mai lei e whaamaoni le tua. Na tea, whaamangaro ina. Amene. Ona o le vaenga tangata ma le tusi o le lima o le tangata i ati oe le lalolangi nei. O le mea ngai kuku. O ngā o aelea, o ngā o ifo leo se la ngona whaapea i a tātou. Ia a whaali nge fo inge mea e kele kangaka e whai mai. Tele tangata e tusi lima mai. Awa kia popole. Amene. A o le mea sili ma tāua i a tāuia. O leo ma whai ona e whaali. Ona o leo i le musumusunga le nganga o le tua i a te tātou. E au na tātou whaali mea ia. Wa a tātou whaamaoni e whaani. Whaamaoni leo le kua ea. Whaamangano. Ona ole nā tūra le o le tangata o le soifuanga ma le lololangi nei tātou te o le whamsiwa. Amene. Ai au fwoi na tātou o le upo le atua, fwoi mai. I o tātou mata tau le atua ono le atua ea, e whasioki le kingo a koma le ngaka. O le tangata la ia, ngā le kingo a. Aleluia. A pei o lea o tātou tala no le upu lea, pei o lea langa i oane i ale le no muni mau. Mai whaauta i le tamai mā moia le tua natea, ave e seina. E leo whapea mai e koe whaopopo, a leo whai mai ea, ave e se. Aleluia. O le mafuaanga la lea ma le pongai, na lai ona langona ina e le tua, se alofa i a kako. Amen. Ang whapeo se kua ele alofa i le lalolangi makaku. Ele eise ke milama i mawaifuanga a maifuane alo le kua i maliu mo kako. Ai o le alofa ku ngoa nga o le tua, ma le wha maoni na o le tua e ala ia na polo misi. Pana folofolanga na whaatino ina. Ele o mawhai ei o ngā kua ungoa inga i kako e le kua. Peke le lei, pe kako ke lelei, pe kako ki whaale komu, pe kako ke leala. E alofa le kua ea kako. Amene. Ai tū mai e le atua le ava noa, ina ia tātou salamo ai mai mea ia. Ona o le alanga lea Ioane, po le tau alanga lea Ioane, le alanga ina i le vao, o mai ina salamo ia o tau a lata mai le malo le langi. Ina teu ia le ala o le li, ia whaalau le leia o na ala. Mai ale taimi o Ioane le baptiso, na alanga ina e le salamo. E o mai ia i le tae ao, ma le aso, ma le vaitau, ma le tau sanga le ni. O lo alanga ina pea lea salamo. Amene. E ao na tātou salamo. Salamo mai mea sa kako leanga ai. Salamo mai o kako vai vainga, salamo mai mea sa kako whaia. Amene. A whapea fo i lo tātou ola i pei leanga salama mea ia tātou te ola i le vaitau le nei. O lo tātou lo ngona ina le musumusunga le nganga pa i o le tua. Ma e ala fo i ana au no e o lo whapea na o na tutu i le whare sā, ma le whare sā. Alanga ina lea, salamo. Aleluia. Fo i mai i le tua. Fo i mai i le tua fo i mai na te matua wha maanga loina. Aleluia. O le mana onga le nama le nau no ta inga na o le tua ia te i tātou. A o le mafua anga fo i le na laiona. Mafua anga fo i na laina fio mai e sui le lalolangi le dei. Po ua liu tino mai le upu le tua na fausi e ina ai le lalolangi ma mea umai na o na po le whengenga tuai. O lewa o whai le tino le upu. A o le upu le asafia wa ai e tangata pa i e ina o na po whengenga tuai. Ai o se whawhetai lea i le atua. Amene. Aleluia. I le upu lea ua liu tino mai. Lea ua fio mai esu. O lea ua mafuka lea kua makangaka. Aleluia. A le upu lea le atua ua liu tino. Whanau mai le whale povi. Amene. Aleluia. Na mafuta ma ona so. Le tala noa matangata. Na wha malolo i mai. Na whapapula i tawaso, na tani mana ongo o tangata. O whea wa iei lea kua, lewa maafuka lea kua makangaka i le larolangi ni. Tolu ma lea whatausanga na iei Yesu ila na nganuenga wha missionary. Amene. Ale mori mai o ne wha mai o ne sa mātua.
sa mātou mata I la le kou le ola. Aleluia. Mai sa mātou tango. Kui sa mako ai. Ale nga ai whakasi ai Yesu makakasala. E wanga sala le ngō koe le au wharesei o mawhaiso o Yesu kou awa ola le. Amen. E whamai ai Yesu. E le au ngarfo mai mo ea malolo. Au ngarfo mai mo ea mama. Amen. Pemena o sau mo ea sala ina ia. Salamo. Amen. O ele nau ta inga nao le tu. Ma o le whaku fo inga o le kua lo iaka. Aleluia. E au fo ele a te tātou na tātou la ngona ina. Pe tātou te whaalongo ina, pe tātou te la ngona ina le musumusunga le nganga pa i o le tu e a te tātou. A whita lailo le nganga pa i e ka kaunga salamo le mea ki salamo ngai ke whai. Salamo. E au nga kako salamo. Salamo mai mea se whai. Alfesili ha. E ke mau ki ngoa, a e oki au e whaia se a miuleanga, e ke anu leo la e wha. Amen. Lewe silitu sa o alpoka lame le tai au. A kako whi oki olo kako I kua ma le whaaletanga pe kako kele kalia Yesu e whai maali ma whaola I o tātu I loso e fuamaro tātou wola alfesili. Tātou te ole manuia leo wholofola mai. Amen. Pe ole upolo le fiopa ia le atua po le tusa Ioane evangelia le tātou te whai tau ia. Ni whai upo suma le rua le whaabea mai ei. Hao I lātou umoena, talia. Winga e mo mia lo kako ka lia o Yesu le o liutino mai. Le upo lea le atua lo o liutino mai. Ongo lea, o le whai koko ale o kako ke anga I e kuai I le ola e whaaba mau. Amen. O le awana lea kako ke ui ei. Lo fita lai fo Yesu mai e whaabeani. O ia o le ala upumoni ma le ola. Ale wa confirm I upu. O Yesu o ia o le ala. Le ngaka o le ala au le upu. Ale upu. Le upu le wa liutino mai le nalonangi. Le upu le wa awina mai le tua I le nalonangi. Se koe whaile le lingo kako ma le akua. Amen. Se toi wha foi mai tātou ono le nau ta inga nao le loto le tua malona whina ngano. Se e fia mafuka le akua makako. Amen. E fia kalangoa mai le akua ia ki oi. Amen. Alleluia. E whapena foi le. E whapena foi le o langa le te soifua mo tātou wola. Amen. Ono lea tātou te ia I le tusi lea Ioane evangelia. Amene. O loa langa ina ai e Ioane le Yesu lea. O ia natea ave e se ina le anga sala le larolang. Ae whapela ka ko le ale langi le tuelo soi fuamalo wola. Ai le whaalia mea ia e poloka ai no anga sala ma me se ia ka ko ki whaia pia. Le ale kalgen ben. Alleluia. Awa lewa na fitalai maile nganga pa I o le tuia kako ka kaunga kako salamu ai pewa pe felele pe fakalinga kuli kako le mususunga le nganga o le tu piwa kako le yango e mususunga le awa kako fia kako ke ola ia I le mea le kako le kako ke ola Aleluia ala fa pe maile nganga o le tu salamu ma ele liu mai o e mawale o le mui ai le langona yo oe ma le manatu a uia ile mata upu lea. Aleluia. E ka kaunga kako whaalongo inga, pe ka kaunga kako ska irika ika inga le nganga o le kua. Amen. Aleluia. A whai mai pe whapea mai le nganga pa I o le kua, ka kaunga kako salamo inga mea ia kako ke olai. Ma mea le whi kaunga kako whaia mangi anga sala lo kako ngā inga le ma whaia o whaana. Ka kaunga salamo, aisea. Mai le fai mo ka ko lo langi nge. O ngai ye le tang mi fa pe nga o ko ai no ma ga ma o mai lo malos. O nga ka ko wo lo le lumbo le. Aleluia. Ka ko ke o fa ma singo ai ka ko lumbo le ko kusama. E kusama ka ko wa mio. Penga le leila wa mio, penga le leila wa mio, penga ka ko fa longo le musmusunga le nganga pa I o le kua, e ka kaunga ka ko salamo mai mea
ma fa penga o fika la yai le ku ya ka ko peka ka ko le falo amen e makua haleluya pe fa au malo se ku lo pe e fo le pe e le yango ele skanga ka ile mele fe me ile nga pa I ole ku a ke le loa ka ko ke le loa e ke le sila fia fo ke mia e bala au mai ele ku lo so fu malo ka ko ke le loa ke mi ke le loa ke mi ke o ke le lo fo ke mi o ke u mai lo ba ka a le foi mai Ioane I fau tele tamai ma moia le tua na tea ame seina amen e aulanga ka ko sala mo be yo le la unga Ioane le foi la unga ina pea le sala mo e o mai lava le kaimingi o lo la unga pea le sala mo ono watato wa atu I le lalolangi ua maku wa I fasa pasui ale lalolangi ni melo o le kaimingi amen aleluia wa ese ai wa ai atu le lalolangi wa ke lele swing o me o ngai mai amen o le ala le me tatau ona fai e tatau ona tatou lagona ina le musumusuga a le atua e tatau ona tatou faalogo le taʻitaʻiga le agaga paia o le alii a ua fetalai lo le atua e tau ona tatou salamo mai me ia kakokeola ai salamo amene e lo peke salamo akuloa ia e valaau lo le akua e ke ala aleluia o le ale pine o loo famatala amen e pagotā lea sailumu mo le satau pagoka sa amio le aga mai ai le I longa o langa ngā mafua inga ave loka le whanapupui. A se koe se konge po se koe mi nguke ngā ia salamoa I lungo le sakau. Aleluia. Amene. Na ia ungani e mai a whapea atu lea li ie. A ea fio I lo maloma kua. Le ale kau ki ngonga le pangokanga whai a Yesu. Wa kongu le masala. Amene. Kau ki ngonga ka ngaka wala ngonga lea, le salamo. Wa ia la ngonga inga le salamo le koe a inga, koe au. Nga koe alanga mai ia inga koe se konge pe koe minguke umare ora. Wala ngonga le salamo. Wala ala ke leo le anga sala nga sabri vali mele pangkale. A se minguke anga salamo ai. Kava a koe le salamo lea anga sala leng fai. Amen. Ai pole a folo ke siango mai ke mia ko saka ko ke siango. Ai a o ko le endo le meu ai ko fale ku ngai o ki. Si sorry la se. E lucia ko lo ko ki nga aisha ngo wai ko fo I ai le meu le a mukai lo ko singo. Na ko fai. A e ko ai ka ko fale ko ngulo inga. Ka ko le mau el fa mo le saka ko ki nga mai. Ai ben pong tale sa li ku kam kawis. Amen. Aleluia. Mai awe ke pu vale. Ya kala le pong ka nga fai lis pong kala yo. Kala le pong kala li ku kam fai pong kala li ku ko ngat. Mai wo tonu ta sala. Au ye nei le se me sala. Amen. Mai pawanga opo pong kala. Pai mai lo mo pong kala ngare ku kam ka le ie. A e a fio I lo mga kua mai a. Salamo ma le loko wha mawalalo. Salamo ma le loko wha maongi. Amene. A whapeo kako salamo mai se mea sa kako whai. Ele ka kaunga kako wa. Ele ka kaunga kako koe oe whai. Esea. Onga le mea nang kako wha le kongu e ka kaunga kako salamo. Mo kako furikua iai. Ale whape salamongi. Ai o kai au e koe anfo ia ili mea ale ka singa e whale kongu. Makako whale kongu. Kau mai lai ngale e pelora salmoa kako. Amen. A ole alanga lea Ioane le alanga ina le pa. Olana ia ngā ruenga le o sau e tala. Salamo. Amen. Ina salamo ia o tu. Le wala kalaka mai le malo le lang. Ole ngā ruenga fo ina o le whai le taimi nei ma le alanga ina o le ngā ruenga na le taimi le nei. Ole salamo ma fo mai ea. Le wala kalaka le fio mai o ke miso. Kako ke le lopo le ale kai mea fio mai e Yesu. Una le fone tala noa Yesu mo na soo ma whai koe o so a fea ea a fu ai ngi.
ma Yesu a ko loa o si le ka o le singu e va ka wa I malo ma le si malo amene o fe ai nga I ma ko ma fanga aleluia le ale bela ku por kai mi ale wa hepe le wa ku kupu aleluia ale wa ka ko ai me ku kupu le lalo la ka u le si vai nga ma le si vai fai me fta winga le si vai nga ma le si vai ku su mai le si ai amen ka ku pu mar ki nga ma longa ka ma kengi ko inga ia moronga kali wa maku ai ka ungu mea ia nga fekala ia Yesu mele Yesu le amakanga ngawa upua nga ai au ia te tātou na tātou salamo mai mea ka ko ke loa ka ko ke oi lafi o le fo tātou I se lalolangi o le ka ko ke ola I le lalolangi ala wa umanga ia le ka ungu le lalolangi ngi ke soifua mo ka ko ola ma o le lalolangi fo ine tātou te ola le o aku isea ele ko le leila lalolangi ngi lalolangi ngi mo fa solo ko inga fa le kong ma ua ia ka unga lalolangi ngi lai kusia ele kusio fa linga o le le pafi amen o le pafi e mu e fa pena foi la le tau unga le tangata pe a fa pe na tele o salamo ina mea ie fa penga o ka ko loka ko ke o seo o le kaunga foi le o le tangata pe a fa ta tele salamo ina mea ie o lai ka ko ni mea ni se o langa leanga ma se o langa ai ka ko ke le salamo inga mai ai mea ai ale langi ale ko e ki o ka ko ke le salamo mai mea o le fisili ka ko ke o le o lai fa amen aleluia o wale sika kai fia e ola I mea a longa fa mo ngo le ola fa va ele fica aleluia o la ye longa ngo ka inga alu le ola fa va o mea la ye ola ele fica wila malea ele fica wila malonga manga unga aleluia e te tauna tato salamo ina mai mea yolo ola ai tato vai si mea ka ko ke le ola fa va me fa ngo fi o oi ka le pifale amene aleluia o le alu a oi mai ma manga o isi ainga aleluia ia po o nga oi mai fale kupe kongo sei me o ma fa penga a ka ko le sala mola mo ka ko le liu pe o le upo le amen ele ma fa nga o ka ko le o le fa fa pe ka ko ke le sala mo inga me ia e ka kaulanga ka ko sala mo le fa pe mai ele fionga le tu a ka ko fa ali la me ia lu mo le ko ma ka ko confess ile ko me ia ka ko ke o la fa me le ia e fa maoni le tua na te a fa amanga lo ine tato pa ngai aka ko fa maoni le ka ko me i no mole ku fa maoni le ku fa mangalo ka ko o ngai le musumusunga le nganga pa I o le ku o ka ko loko mo ka ko lo ngonga inga ia kupu ai le fia male oli ya ka ko ke nganu lu e ko kongole le upu male fionga le a wai le sika ka e ola I se ami o le anga ma se mangi mea whapenga au longa ngongu ka inga adu le ola I whaavau ala le ala le langi le kua pe ke oki pe uma foi lo ola ai le sana mo inga I ka ko I mea ka ko ke le o I ka ko ke le ente kongo I le malo le langi isa ka foi ka ko ke le sana mo mai mea se ia sa ka ko ola amen ai mo mio lo ka ko wha maulalo mo lo ka ko li liu ese amen. Pe o moni maule a Ioane le alanga ina salamo. Ma ngai foi testimonio ka ngaka e fai lungo o kalame foi o le olanga suia. Aleluia. Ia pe o kala masangi foi kala ya Saulo. Ngata sa wale kala sia ma fa pengao nga ia fai o inga winga le fikawi ma me fai ka ngaka ke siango inga po ala me nga kupu inga wa suwi al ka malo inga wa nga lu e le nga pa ia ile apostol awa o paulo nga ia inga o ya o Saulo amen o Saulo nga ia ke minga
Amen. Ai mo sui vai sui le ngo sau ia. Ai ngo sui ma ia fa lo inga o ua ia la ngonga inga le vala awa le akua ia keia. E le koe popole le aposkolo pe le koe popole paulo i mea ngaola ai wa furi kua i ai. Aisea, o ngā wai loa le aposkolo. E le anu e le langi i mea ia. Amen. Ai wa ku saolonga la ngonga malomanga ko ia le vala awa le akua ua vala awinga ai o ia. E ka kaulola nga bufoe. O ngā oisi mea ia nga kau mia ai le se te kau mawhainga le aposkolo. O mea ia nga kau fia o ia. A inga o ia kalia. O ia whaalongo inga le vala awa Yesu i ronga soifua malonga ola. Aleluia. Nga fuli kua le aposkolo i mea ia sa ngau ngau iai. Nga fuli ei longa kua. Ai ua whaasanga nga iluma i o. Se whakau ngu le wha moe moe ma le whinga ngalo le kua ia ki. Amen. Aleluia. O le afo i le wha le kongur kama. O afo i mea wa o iai le anga salama mea whapenga o iai le o langa rotanga. Ai akalia le tangata ma ia whaanongo ina le musumusunga le nganga pa ia le tua mai wala awa le kua ilungo soifua. Ai whapeka ko ki kalia inga le wala awa le kua le wala awa i kako. E whaonga oe le kua. Amen. Aleluia. A kako kalia la le wala awa le kua ma le musumusunga le nganga o le kua ia kako. Wa kako furikua le kako o langa kuwai. A ua kako whaasanga aku ea. Whakau ngu le mea laifinga ngalo iei ma le whiau le amai e le kua whaonga inga ilo sunsua mo kako o. Aleluia. Amen. Peo le tātou te iei lava le tātou na tā upu le nei tae. Awa o le whiau le sau le apu ia le whiau le sau Ioane le Baptiso. E momoli mai tangata iu taia po tangata le lorolanga. O le alaka ku ke whaua ua i le kaimini ngei li whiau leo lea. Salamo. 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 Amen. Aleluia. E leo koe saula i o nge pala au salamo. A leo wanga lue le nganga o le tu e whailo aku i ake oema. E ka kaunga salamo. Au yengi me ka kaunga salamo. Salamo. A wai au foi no whailo atu i ate o te au ne. Kako kele isi ko kako koe salamo. Pe a kako o kongor kunga ma. Hai. Aleluia. Kako kele koe salamo mai pe a kako whioki. Anga kako whioki e eile sila sanga i kuaku o le oki. Amene. Ai o le temine o le maua lo soifua o le ke maangapa. Le foi e o ke ola. Ai eangi mea o whapenga o ngā kakolangonga inga e ala musumusunga le nganga o le koe kau salamo. Salamo. O le ale vai vainga o kangaka o ngai ola i keimingi mo kako vai vainga o le ae whaakupua i alo kako ngau i le mea kako ke loa kako ke o ele afi. Salamo. Amene. Salamo. Te tusi na whaalinga lo mita upo e luas. Mene, so ela kusir whaalinga. Whaalinga lo mita upo e luas e fu. O lo iai le whaalinga le nana na i loa Ioane. Mataulia i loa Ioane le tusi paia. O Ioane la le tal noa i tātou i luma o Ioane Evangelia. Le Ioane le Baptiso. Le atali o Sakalia. Amene, leana whailoa ile angelu ya sakali o lela kolo o se peka mawhanga o mai ai tama leo Ioane. O ia le tangatana na awina mai le tu e whailoa le upu le tātou tal noi ai. Le upu le o wali utino mai. A Ioane la leana o ile whalinga. O Ioane le so. Po Ioane le apostolo. Leana whalango lango le fata o Yesu. O Ioane la nafa e ta ua o Ioane le so o rofungia. E se la le Ioane la le apostolo le. Apostolo le a Yesu Keriso. Ioane la le na nofo le na ave whaasala i tono le moto pātamu. O i la le na ofo i ele whaalinga e ala i le whaalinga na ave i ele tua. I aso amuli po aso e ngata i lewa tatu wanga i ngai atu iai. Amene.
Awa ana yese si persona tu ato le nga pa ia. Mangu ke fa pe aku le kai nga umana. Alewa tato ia le taimi o le nga pa ia. Al persona lona tolu o le tua. Ainga tua. Persona lona tolu o le ainga tua. O lewa fua ina le lalo langi le nei. O lewa fe soa soa ni ina I tato I me tato te iai. Aleluia. O lea foi la au mai I le fionga le tua. Lea foi le fai lo mai Ioane Baptiso. Po Ioane le tala ia le salamo. Mai e ao na salamo tatou mai mea o lo tatou faia. Wani anga salama ni mea o le mawhai o na tatou faali tangata. Lewa I le avanoa tatou. Wata tala la le avanoa. Tatou te le toi uila se fai tau langa. Pe tatou te uspe au ka oia ka kuapsa. Kumkama. Awa pe o whale tonu wana tangata. Leo le ale vangua ke maua inga. Ko akuria e ngā mai. Pala au I le kua. Amene. Pakala le vangua. Pea le mea kako ke e mawhai anga e ko akuli ifo ma e wha pe aku le kua. Wa o le tangata nga sala. Wa o le mele sa o whale kungu. Leo o ka waku yaki o e wha muni mule wha mangalo. Pele e wha maongi le kua. Na ke wha mangalo inga kako. Aleluia. O mele le tusi le a wha linga lona ta au pwelua sifu. A sisila le wha suma tasi e ngai le wha suma linga. Lo wha pe mai ai. Pe upu le a Ioane. O le tala le Ioane o le la wha mtalak fwai mai. Na au ilo fo ile no fwa le tele sina sina. Pa leo ti e ai. O so sola ese le lo langi ma le langi o na lupa. E le ilo fo ise me tu waila ua. O le upu le a Ioane le wha pe mai Ioane. Nga obi loa le nofo a li sina sina. Pa le o ti e ai. Ro wingo le vai e Ioane re kaimi lea. O le ngofo a li le o vai e kuai. Pa le kangaka lai ki e lungo na ngofo ai. Amen. Pa mai la le si fai upu na sawa ina. Ua so sola ese le lalo langi ma le langi I ono luma. E leilo fo ise me tu wai. Ila. Pa mele Ioane. Ingo waia ba aia le ngofo li le marka ngako lai ki e. Pa mai. O le lalo langi le kako ke iai. Ma le langi le ke mai koe runga. Pa me wanga le lopo fere me o muvi e. Me wanga le lopo fere me o I le lalo langi ma le langi. Fai kau le leia iai. Pa mai. Amen. Ua sola ese le lalo langi ma le langi I ono luma. E leilo fo ise me tu wai la. Ako wa ele le makau ki o le asore. Amen. O le ala ke leo lalo langi ke kako ke ngofua. Mai ko le langi le vangi mo ngimo ku mai nunga. A o la le asole fa mai o ngai ngai lo ai. Le no fua li ma le tanga tolo ke ki e. Le lalo langi le ma le langi la. Le lo po fer me o ngimo ye le. Amen. Aleluia. Aisha o nga le mai le pe ao. Le wa fi o mai le tu. Le wa fi o mai le li o ni. Aba o le soifua. Bene. Ele fai upa sifuna le lua. Au loa fo'i o e no ti. Ata nua atua mani. Tui luma o le atu. Ola leo tusi. Fola fo'i ma le tasi tusi. Tusi. Ina ile o e no ti I mea uma wa tusi e tusi. E tusa maa la tau amio. Amene. Pa longo e. Aleluia. Amene. Pai mele Ioane. Na ulo fo ie na oti o tangata nua ato mali. O tutui lumo le tua. O na fufola leo tusi. Fufola kusi. O kele o kusi le fame fufola pe fai tau iai. Pai mai o tutui lumo le tua. O na fufola leo tusi. Ua fufola kusi. Ua fufola foi ma le tasi tusi. O le tusi lea o le ola. Ese mai la le kusi a kasi lea mai kusi e fufola. A le tusi la le tasi le fa pe mai ai. Amene. O le tusi, o le ola. O wingo kusi la le ola la kusi lo mo winga ambisi lo wingo mar kusi lo. Ngo wale ise ka ko wale ka ko le o le mawia. O ka ko le u fale, o ka ko le ente kongo le manu le pole ai pa ia le ka ko ke ngau yai. Aleluia. Pa bela ia le fai upuna sa wele le. Amene. Pai po suma le to.
mai ua ave fo i le sami e na oti sai ai ua ave fo i le oti ma se oli e na oti sai ai e taitasi fo i la tau ma faa masino ina e tusa ma la tau a mio ua lafo ina fo i le oti ma se oli le lepafi o le oti faa lua lea fa mera fa basuma le lima ai se tasi ua iloa ua le tusia le tusi le ola ua lafo ina lea i le lepa afi le ale mele le fai kau o le ale mele am kau mai o winga o le fa mamafa mai ai i mo mea e ka kaunga e ka kaua ka ko salamo ona le fai mai le fionga le tu por fa alinga na ave ia ione amene fai mai wa abea foi ele sami e na oti sai ai wa abea foi ele oti ma se oli e na oti sai ai e taita si foi la tou ma fa ma sino ina e tusa ma la tou a mbio amene la la mbio le ke ola le kemi la mbio le ka ko ke ola le kemi o ya mbio le lei po ya mbio fa ale le lei po ka ko a mbio kongu po ka ko a mbio fa ale kongu e fa ma sino ina umma ka ko ele ku le so Pai fa longo le tala le fa suma le fa mai. O e nga feo ke le sami, ko e o mai ale aso le. Amen. O fea le mea o lele ilo erika nga ka le fiu ka ka lo mai nga su e po fea le mea la le ilo ai. O le aso le e ko e mai mai ale ku. Amen. Pe nga o ke le sami, ke sau ke malanga mai ai nga ke ko e ku mai ai nga le sami. Pe nga o ke le vao e ke ko e sau ai le mea nga o ke. Pe nga e pule lo wola e ko e fa ku mai a o. Ai se alo na mafuanga. O nga o i, o le a makua e se saa ele ko a saa o le akua. Aleluia. O i o le a matua tau ia i le atua. Le au faa le makau ma le au le salamou. Amene. Ma le au le fia faa longo le taita inga le ngaga pa i o le akua. O le aso la le o le a makua i. Tau ia i le akua longo a saa. Amen. Mana i alfa upunga le tato ia i le vai taimi nei fai mai o le atua i alofa. Yes. Pai ke le vave ale alofa o le akua. Moi, o le akua e alofa. A ia ka ko mau ki ngoa. Po le ale ke le vave o le alofa o le akua. E o mai ale ko sao. Amen. Ale o mere ko sao le akua ke mulmuli. Amen. Le o mere ko sao le akua ke mulmuli. O wingo fea le mea nga e maliu vai. O fea foi le mea nga e oki ai. O fea foi le mea sa fapenga o nga e pule i logola. Ele lo sa upole kuspa ia upole kua le sa ui mai ua avea foi ele sami e na oti sai ai ua avea foi ele oti ma se oli e na oti sai ai e taitasi foi la tou ma fama sino ina e tusa ma la tou amio ia fai falei ka ko amio fai falei ka ko amio amene aleluia watu mori ma watu foi au ia si foi ya Cristiano nga e Cristiano wa mi o makua i ai ke silafia aleluia le pele le ko ya mi o ka la le Cristiano aleluia amen ya sal hatato amen e foi Cristiano fa pena amen ale o pole tu le tato tal no e ta amen o wingo fe ala le mea sa ma li wai ma le ka ko ai ngolo e fiu su po fe le me o le lo le aso le ko au mai ai le akua maka. Amen. Na koe wha poko mai ai le akua ka se ia. Se i makua i kali le ko asao le akua wa levanga o sa. Amen. Aleluia. Whataita inga whapeo er ka mao le inga po er ki ngau le ai. E vai ke me le la vai la o sa i lau wha ngau po lo au aina. Ia nga whai fuelo si ngau wha makalanga i aipe ke wha po le ase se fa kongunga po se kala fo ye ke vaku ye se ya se causa sa ku ye lo kinga amen se ko kau mafai aku ngo le ke o sa ye ilmena fa penga o male o sa ye le ku le o sa ye ya ka ku kai bi amen o le ai o sa ma fa pale le ku se yo al kai me king ye ma kaulau ka ungo le lo langi ngi ko inga lo la fa ki ngoi lo ko sa ma bafa o ko lu ma la la amen aleluia wala ke wala ngi ka ko fa pia me ka ku fio ki se me wale ka ko le ko o mai le kai mu le wai fa lo ngolo po le ko au mai le ko ka ko amen
Aleluia. E whaalongo I whamai. Wa avea fo i sami e na oti sayai, wa avea fo i le oti ma se oli vai oi se oli koe a sau mai aka kale se uli. E se kau i le ko sa o le akua. Wa leva nga whaapale, wa leva o musa i le akua. Amene. Wa leva nga maule ko vai o le akua ya kako makako a mio makako mea I whai. A lea e o musa i a le akua, lea e whaapale le akua, lea ko mai a le avangoa e le akua ya kako. Ka kaunga kako salamo mo kako liliwa. Makako whaia le mea laifina ngalo ai le tu. Aleluia. Ma mela fai po sumar fa. Ma lafo aina foi le oti ma se oli le le pafi. Amene. Ma lafo aina foi le oti. O le oti ma se oli wa lafo le pafi. Amene. O le oti fa anua lea. Fai mela fai po sumar le lima. Ai se tasi wa iloa wa le tu sia le tusi le ona. Wa lafo ina lea I le lepa afi. Amene. Se kala fa angoa ngā pea fa pea o fia kausanga o kako kirisiang. O fia masinga ma kausanga I fia kausanga kalunga e kako kirisiango ma kako whaia ngā ruenga le kua ma kako kua anga le loku ma kako lafo kaulanga ma me uma whapenga. O se kala fa angoa le kemi muli le whamsingo. Pa fio fa angoa wingoa wale iso wingoa kusilo. Amene. Kako fiu kako whaalongo wale inga kako wingoa kusilo. A lea sa kako ngā lului, o lea sa kako pungo wa, o lea sa kako wo le loku, o lea sa kako whaia ngā luenga umai ko kongo le kālesi. Aleluia, ale mea le saui. Amen. Kako olola ia kako complain ile kuwai, Yesue, ka mako ai, ka mako papakiso, ka ngaka, sa mako papakiso lo suafa, sa mako whakukuma, sama ko kuria ke mongi lo suafa nga fa malo lo ai ba awa al complain le la fa ile so mulu le fam sigo ila nga luenga ma mesa ka ko fa ale foi mai Yesu sorry ke le lo o ko wea ai fai ya mio le anga o te le lo o ko wea a mio le anga pai la ele mele pai wa fa lo ngora ifa kalenga Yesu Markus ya matai amene ke le lo o ko e faia a mio le ama le ka ko a mio ni simbe le o le su e me ka ko le amene ma le nga fo ka ko poko e ka ko ke la unga mo ka ko faso ya a le si va engale ka ko a mio e ke le ya ko ka kala pe ke le ya ko le foile ya le faia la ya ia ilo o ilo wa mbio ngai lo ka ko kana. Aleluia. Amene. Ia whaino atu lo wolanga mala wa mbio tangata. Inga ia ilo ai ka ko e kamaka. Ngo lefe mai ia le upu whai pule sumane li ma le tusi le whali. Ai se tasi wa ilo wa le tusi le tusi lo. Ma lafo ina le ila ile le pafi. O winga lao ko le aso le wa ka ko fiu wha kalio ka ko mua. Ia wa umako le kusi. Pakuala kapung yar kursi uma ko marfaba misi ako mo ka ko mo yo la le umo ka ko hello ka o ma ile umo ka ko pe fa pe le ni ka ko ngor kursi ole le pafi winga mu ka ko le fi pe fa pe ka ko ke le ye kursi lo a o se tu ala lo fo ima se fa malo ser po kala me mo tanto amen ye enga ma ye lo o lo wingo ano ko ngor kursi lo awa ke whakali se o kule aso ngā fa pere po awa foi ke kau make po i ilo ngor kusere ola pele no mau ki ngoa lele ia mau ki ngoa kwa kai minge yo lo mau lo so fu amro ka ko wola ia lo lele lawa iai no swafa po wa iai lo ngoi ko ngor kusere ola o wangi fa ilo fisi amen aleluia pa kau ki ngoa ko foi lo wa iai lo ngor ko ngor kusere ola aleluia. Tau foi fa penga sa ka ko ki ngonga foi fe ia le leila ka ko wa bio ia le lei mea ka ko ke faia amene aleluia ai ai nga sala ka ka ule ko amene ai ai me wale ma fai nga ka ko u ka like ke lele ba ngo ale fa kali me ko ka mamu ka ko ke fa hali amene aleluia ma tu muli ale tato po kala merita yaule afa pena ke lu ma fu ko maro kama
ai a koa le leile kausanga na ke lo mafuka maloka mamalukinga le kai mara maloka ma ya o pe fa pe ke le faali luka ma se meo e manga wai amen aleluia ele mafainga i do luka ma se meo e manga o pe ai kalungua ya fa penga foi lukinga e fa penga umala le ku e mo le sila fia le ku a le me la fi fa fonga ile ku se e kalungua ku ile ku se ka ko kalungua ku ile ku ko ka ko fa so ile ku e ia ka ko ke manga wai aleluia wala foi ta oto tono le fiong pa ia le tu no fa pe mai a ka ko ku ia ka kala amen ata to wole aku ka ko ke mau amen le tu e to ina mai aleluia o ia le manga o le ku le fa iloa kala ngoa se kala ngoa mai le ku amen a umila so e ngu ko ngol fale ke le ka colleges ele mala mala sisi po le ale me le ke manga oi la fo le mo manga o nga ia ke oi afa penga umala le nga ka ingo le fa le mai kana ngo mai wa o ko ma o le ku o ka ko ma ya o ka ko fa ali ye me ye ka ko ke manga oi ya o fa ali ye me ye ka ko ke struck oi ya o fa ali ye me ye ka ko ke popole o fa maongi le na ke fe so inga i ka ko na fa maongi le na ke fa mangalo inga ka ko anga sala ma me lo ka ko uia afai ka ko ke fa la kalaka i le amen o le mafu anga na o le bliutino mai o le upo le o ngol fa lo tanga o saungia makapenga inga le ku mo ka ku e ala le moni mau i ane le baptiso ale o e manguia ale o ka ko ai ale o ka ko sapi ai ale o ka ko wola amen aleluia awana fa pene tato te ola tu o le fenge tu wa kember ku la fu na se share to ringo ku la fu hoki kanga amen wa fa kau fo kursi ku fenge ku wa fa ma ngia le sor ku la fu ka ka ko lua por ko lo mo ma amen a lua la mo ma pe ko lo mo ma o ma kwa mo salia mo ma fa ma ngia le sor ku la fu ka ka ngia fi ko ma alar ke mingi inga ke le sor ku la fu va kwa mo ma wa fa mo le la va mo ma amen aleluia ale mo ma wa le ale mo ma le ale ku ya le lo ngalo yesu kristo leo fo ina mai ma au ina mai se toi a vatu tato ono fina ngalo ngalo le ku mo le lalo inga ia le fango se kasi fa ku ia ke ia maua e ia le e ola e fa va o mo wia kali wa uma ka penga inga yesu melo yesu ilanga melo kalenga yesu ilwani sumar fa amen mai awala to vale o to fa to ele tu e fa to fo ia yesu mai kele meno no foi o to mo to tama anale ai o sauni se meno no foi o te anu sauni no to sauna Jesus is coming ko e fo i mai yesu pai no o sauna ina iai o to fa tasima ile mea o te ia puia yesu ka ko ngau iai yo ka ko fa moi fa moi ngana yo ka ko la iai le tau ungalena amen o le ola fa vaulia male manuia le male balo le wa umo ka penga inga ile ku wa umo saungia e longa o tato mai alo lofa ile tu ya mana tu sa mo le ngana tato por kala neta yao tau ina ga le leile tu e toi so sani ne fo ilo loto e be se fo io au fo fuanga ia malau savalinga fantasi maletu wani me ka kaunga e kala mo ile kala mo amen le fa kali mele ko po le ase me ngai ke manga oi pa kan me fo ile ko po le ase me o le ke manga oi fo ia wi aleluia amen le ka ko kala mo ile ko o ngole ko e no fai amen na ke au mai ale manga o ka kala fe ngai mo ka ko fa ali e me o le mafai ona tanto controllinga ia o fa maungi le o le ko e fe so me ka ia manato tato por kalame na le tai au le nei ia manute le ina fo i le nei aso e me se fo i fa unga le nei va yaso tai atu lo so i fu mo lo wola ile aso sanga fo nei ina ia fa pe na ona toi fa mano sia yo tato lo e ala le au
moli le tu e ala yana ona na tu le tatu pu kalamina leta ni minute lino le tatu ainga le tatu tino kebisu ya me se foi o wo mai masana te talo mo le tatu tunu amene talo mo Samoa talo mo Israel talo foi mo lo ainga ya mai ro fa penao na ilo ne fa penao nei pele anga le leio le tua ante ale nei ya tau ina minute le ina ai fa manuia tele le tua le aino kebisu no suafa Yesu. Bene, to God be the glory, ever and ever. Amen.